Urudandazwa rw'abana mu gisagara ca Bujumbura rwabaye ndanse. Kurikirana iki kiganiro ukureho inyigisho nyinshi, uyisangize abo muvukana, ababanyi, inshuti n'abaryango. Ni Celeste Umusomyi muri kumwe mu kiganiro. Iyi nkuru murayikurikiranira kuri Menya Nawe TV +257. Kanda subscribe niba utarayikora. Abasenga bakubwira ko iyi ariyo si ya nyuma twari turindiriye. Urudandazwa rw'abana bakiri bato ata bwenge baragira, na n'ubu ngubu ntituzi ico babakoza. Kurikirana kino kiganiro. Iyi ni televiziyo Menya Nawe TV +257. Kanda subscribe n'ubundi ndagiye kubibasaba. Ni Celeste Umusomyi muri kumwe mu kiganiro. Nk'uko tubishikirizwa n'ikinyamakuru gikorera ku mbuga ngurukanabumenyi Yaga, ku matohoza yakozwe kuva itariki, ku matohoza yakozwe kuva itariki 6 gushika itariki 10 n'igipolisi co mu Burundi, vyagaragaye ko mu burere mu makaritiye ya Buyenzi na Bwiza hafashwe abana bashika ku 23 bari bimirijwe kudandazwa. Abakekwa muri ico.